вельможний ксьондз, арцибіскуп, ад ім'я наших парафіянів, малих і великих, молодих і людей пожилого возрасту, сердечно вітаємо вас на Богдановській землі. Syna i Ducha Świętego. Supokój wam. Мы можем сегодня собраться на эту великую урочистость реконсекрации нашей святыни, консекрации нового алтара, а так само освящение таблицы, памятной таблицы нашего земляка, мастака, знаного мастака, польского мастака, який народился на наших землях, Фердинанда Рушчица. А так само отбудется сакрамент конфирмации, когда мы узмоцнимся у нашей веры, попросим Бога, как свечить эту веру в нашем дальнейшем житии. Я хотел бы так само сегодня повитать вас, Ваша Экселленция, в нашей святыне. Мы вас сердечно витаем. Просим молиться за нас, молиться за тех, кто отримає сакрамент біжмування, щоб узмоцнені у вірі могли свідчити нашу віру. Хочу на початку нагадати вам коротку історію нашої святині. Наша святиня була фундована і будована у 1690 році. Був побудований древляний костел. Фундатор этого костела был Петр Михал Пац, знаний чоловік, який був ординатор Віленський. Консекровав костел біскуп Михаил Слупский, адміністратор Віленський. У 1812 році эта святыня была знищена французской армией. Отбудовав эту святыню у 1846 році Фердинанд Рушчиц, який у 1936 році купляє маєнток Богданова, це дядуля відомого мастака Фердинанда Рушчица. Так само ми ведаємо, що є знаний твор мастака Фердинанда Рушчица, який так і називається «Каля костела» у Богданова, який сьогодні знаходиться в Національному музеї Республіки Білорусь. Він повстав цей твор у 1899 році. У 1836 році мастак Фердинанд Рушчиц помирає і похований на могилках вёски Богданова. У 1944 році відступаючі німецькі війська разом з часткою вёски спалили костел і плебанію. А у 1944 праз некалькі месяцаў жыхары вёскі адбудавалі на старых фундаментах костел, але з дошак быў збудаваны таксама драўляны. У 1976 году, на жаль, советские улады разобрали этот костел, распиловали на дровы и спалили у мясцовой лазни. Это так мне сказали сродки массовой коммуникации, кажут, еще какие жили, какие бачили. У 1995 году мы отрымали дозвол на отбудову костела, який був збудований, як ви сьогодні бачимо, з силікатної цегли під керівництвом айцов францишканів з Гальшан.
У 29 верасня 1995 года адбылася першая святая імша ў новазбудаваным касцёле. У 1996 годзе біскуп Александр Кашкевич асвячае касцёл. У 2001 годзе новым пробаршчам быў прызначаны пасля айцоў францішканаў ксёндз Станіслав Лугоўскі салезіянін. Пры парафіі адчыняецца таксама дом міласэрнасці для старэйшых людзей, а затым гэты дом пераўтвараецца ў дзіцячы дом сямейнага стылю. І з верасня 2011 года я быў прызначаны новым пробаршчам у гэтай парафіі. Брати і сестри, на початку этой святої мши, этого набоженства, от усього серця щиро всіх вітаю. Дякую за таке пригоже споткання, бо не ведаю, кілька сотень метрів ви виклали квітками, а тим більше, що вёска, десятники, там бачу вельми много алтарів, так само приготували. Дякую вам за це. Це виказ такий публічний виказ вашої віри. І з вдячністю прийняв запрошення за проборщик, за Ігоря приїхати туди і вже у одновленому костюлі його наново освятити. Це велика нагода для парафії, яка має вже, ми відаємо, більше ніж 400 родовую історію. Це вельми важно і далі підтримувати християнську віру, важно і далі будувати на християнських коштовностях наше життя, особливо в наш час відходу людей от веры. С этими думками, дорогие братья и сестры, распочнем это набоженство. Мы его распочинаем от освящения воды и окропления людей и стенов этой святыни. Нехай у гэтай святыні заўсёды гучыць Божае Слово, каб адкрываць вам таямніцу Христа і прычыняцца да вашага збаўлення ў касцёле. Читання книги пророка Ісаї. Слухайте мене, Господи, прислухайтеся ви, далекі народи. Пан покликав мене в злоне маті, знутра її назвав моє ім'я. Забив вусны мои, як острый меч, сховав мене у тені своєї руки, зробив мене вибрану страной. Павел сказав: Бог призначив отцам нашим Давіда королем, про якого і сказав, засвідчивши: Я знайшов Давіда, сина Єсея, мужа по серцю моєму, який виконав усі жадання мої. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Альжбете надышоў час народить, и она народила сына. И почули суседи и сваяки яе, что пан проявил да яе такую великую милосердность, и радовалися разом с ёю. На 8-й день пришли обрезать дитя и хотели назвать его именем батьки ягоного, Захарием. Але мать ягоная сказала у отказ: «Не, але буде названий Яном». Славлю Тебе, Пане, Твоя чудовные стороны, глубоко поважанные братья и сестры. Этот рефрен респонсорийный в псалму, який ми тільки що співали, вельми добре відповідає тому святу, який означає сьогодні костьол. Менавіта урочистость народження святого Яна Хрестителя, попередника Єсуса Христа. Сапраўды, з народженням, з пришестям у світ святого Яна Хрестителя відбувалися цудовні речі. Його батьки Захарія і Альжбета були вже вельми старі. Больш того, Альжбета була неплодною, і тому чекати народження дитяті у їх сім'ї просто було неким чудом, коли б це здарилося. Ніхто навіть об гэтым не мог і подумати. Але ось однойче,
Калі Захарія, які быў таксама святаром Старого Запавету, калі ён выконваў свае святарскія функцыі, перад ім з'яўляецца архангел Габріэль, і яму абвяшчае гэтую навіну аб тым, што ў яго сям'і народзіцца чалавек, які будзе пакліканы да таго, каб прыгатаваць дарогу прыходзячаму Пану. Але трэба нам размаўляць пра дарогу да нашага сэрца, па якой таксама Jesús Христос прыходзіць. І святы Ян Хрысціцель менавіта гатовіў дасканалы народ, каб ён прыняў Jesúса. Ён казаў, што вы павінны выпраставаць тыя шляхі свайго жыцця. Вашае жыццё не павінна быць грэшным. Вы павінны крывыя дарогі ўчыніць простымі, вы павінны засыпаць даліны з грахоў і такім чынам прыгатаваць шлях прыходзячаму Пану. І прыгатаваннем гэтай дарогі займаецца касцёл. Касцёл – гэта месца спаткання чалавека з Богам. Дзе мы спатыкаемся? Якім чынам мы спатыкаемся з Богам? Бог, Jesús Христос, знаходзіцца найперш у Святым Пісанні. І калі чытаецца Святое Пісанне, калі яно аб'ясняецца, мы чуем голос самого Jesúsa Христа. Мы чуем голос самого Бога. Голос, які гучаў много тысячагоддзяў таму, але сёння ён з той самай моцаю гучыць. І калі тады, 2000 гадоў таму, голос Jesúsa Христа перамяняў лёсы людзей, таксама і сёння гэтае Божае Слово павінна перамяніць нашы лёсы. Толькі трэба слухаць гэтае Слово і трэба жыць паводле гэтага Слова. Jesús Христос знаходзіцца ў сакраментах. Сакраменты – гэта бачныя знакі, праз якія небачная Божая ласка прыходзіць у нашыя сэрцы, каб нас збавіць. Гэтая ласка – гэта як бы духоўная ежа, якая патрэбная для чалавека. І кожны сакрамент – гэта асабістае спатканне чалавека з Богам. Бо Jesús Христос сваёй ласкаю прыходзіць да нас, каб умацаваць нашыя духоўныя сілы. Саме і вы павінны гарэць гэтым Духам Святым, які сыходзіць на вас. Павінны гарэць моцаю Духа Святого, каб дазволіць яму змяніць вас, а праз вас змяняць свет. Праз вас змяняць воблік зямлі. Няхай зыдзе Дух Святы, няхай зменіць воблік зямлі. Мы молімся у гімне да Святого Духа. І сёння папросім гэтага Духа, каб у гэтым касцёле, які зноў асвячаецца, вы ўсе перажылі новую Пяцідзясятніцу і выйшлі з гэтага касцёла пасля гэтага набажэнства іншымі людзьмі падобнымі да святога Яна Хрысціцеля, тымі, якія жывуць праўдаю Божаю, бо Божая праўда вядзе да спаўлення. Амен. Народ, які тут збирається, прославляє Тебе в духу і правді і узростає в любові през Христа, Пана нашого. Амінь. Нехай Бог своєю моцею освятить цей алтар і костьол, який ми, як його слуги, намащуємо, каб яни виявили таємничий союз Христа і костьола. Свечку, попрошу запалить свечки на алтаре и своей деятельностью, пастырской деятельностью, обвещением Слова Божьего, целебрацией сакраментов и справой милосердности отрымливать этот огонь веры у людей. Всемогутный Боже, Отец нашего Пана Иисуса Христа, Ты одразил гэтых слугов Твоих водой и Духом Святым, вызволяючи их от греху, спошли на их память Святого Духа Сутешителя, дай им духа мудрости и розуму, духа рады и мужности,
духа умелости и побожности, наполни их духом Твоей боязи, през Христа, Пана нашего. Теперь будет уделяться сакрамент конфирмации. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу оферу принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Decretum ad perpetuum rei memoriam. Dedicationis Ecclesiae Parochialis in honorem Arcangeli Michaelis in Bagdanova, Archidiocesis Minsensis Latinorum et Magelovensis Latinorum. In laudem et honorem Sanctissime Trinitatis, in bonum unius Sancte Catholica et Apostolica Ecclesiae, in unitate cum Sanctissima Dei Genetrice, et ad perpetuum rei memoriam anno bis millesimo duodecimo a nativitate Domini nostri Iesu Christi, dievicesima et quarta mensis Junii, octavo anno pontificatus Romani Pontificis Benedicti XVI, ego, Archiepiscopus Metropolita, Minsensis Latinorum et Magelovensis Latinorum, Taddeus Candrusievich, participantibus presbyteriis et Christi fidelibus populi Dei, solemniter dedicavit hanc ecclesiam in honorem Sancti Arcangeli Michaelis, et celebrant laudes Domini in ista ecclesia parochiale credentes in Bagdanova et visitantes, sit testimonium resurrectionis religiose vitae et adiuvet populum Christianum in perpetuum augmentum fidei, spei et caritatis, atque Christiani testimonii. Servent istum templum cause unitatis ecclesia, benedicat Deus per intercessione Maria Matris Ecclesiae, omnibus qui instantes oraverunt, consilio opibusque hanc parochialem ecclesiam reficiendam enixe curaverunt. Excellentissimus Dominus, Archiepiscopus Metropolita Taddeus Candrusievich, Ordinarius Archidiocesis Minsensis Latinorum et Mogilevensis Latinorum, Reverendissimus Dominus Lech Bohanec Decanus, Reverendissimus Dominus Pater Igor Lashuk Parocus. Bagdanova di vicesima et quatra mensis Junii, anno Domini bis millesimo duodecimo. Так виглядає цей документ, завжди пишеться на латинській мові, завжди цей документ повинен бути тим, що відбулося. І в двох екземплярах, один залишається у парафії, другий буде в курії. Екселенція, чтігодний księże арцибіскуп. Сапраўды, в нашій парафії такого не було. Нех добрий пан Бог винагороді księdza біскупа за сакрамент бізмивання, за консекрацію нашої святині. І будемо старатися молитися. Запрошуємо чаще навідувати нас в наші проги, нашої Богдановської парафії. Бог завтра завжди. Коли я треба помоливши, побивши довго трошки підкріпитися. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша в імені Пана. Нехай вас благословить Бог.
Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа.